Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn ila yevmiddin. Rabbim göğsümüze genişlik ver. Dilimizdeki düğümleri çöz. Zihnimizdeki düğümleri çöz. Yüreğimizdeki düğümleri çöz. Lütfet ki ayetlerini anlayabilelim. İlminden nasiplenebilelim. Allah bize doğruyu anlamayı, doğruya uymayı, doğruyla inşa olmayı nasip etsin. İnşallah Esma derslerimizin bu akşamki bölümünde El-Habir ismini anlamaya gayret edeceğiz. İsmi bitirelim diye bir hedefim yok ama anlayalım diye bir hedefim var. İnşallah anlarız. Esmaları hiçbir zaman bitirmeyi hedeflemedim. Başladık hep virgülle bıraktık, noktalı virgül koymuşuzdur çok çok. Ama El-Habir ismi de hayatınızın geri kalanında çok yönlendirici bir isim olduğunu göreceksiniz. Ve okurken şunu da fark edeceksiniz. Aslında bu zamana kadar da çok yönlendiriciymiş de biz bazen görmüyoruz, fark etmiyoruz. Allah'ın verdiği türden haberi hiç kimsenin veremeyeceğine iman eder iseniz birisinin sağdan soldan getirdiği zannedilen haberlere de itibar etmezsiniz. Allah'ın vereceği türden haberi kimsenin veremeyeceğine iman ederseniz birilerinin sağdan soldan getirdiği iddia edilen haberlere itibar etmezsiniz. Haberin kaynağından haber aldığını düşünenler yan yollardan gelen haberlere o kadar önem vermezler, itibar vermezler. Çünkü şunu bilirler ki o yan yolları kuranlar, yan yollardan haber getirenler, o neyi amaçlıyorlar ise bunların hepsi Allah'ın bilgisi dahilindedir. Onların hepsi Allah'ın kuludur ve unutmayın onların hepsinin maliki olan Allah'tır. Bize Allah iki tane sure indirmiş. Birisi biliyorsunuz Felak, birisi biliyorsunuz Nas. Burada Rabliğini ilan ediyor bize, değil mi? Rab ismi okunurken de biz bunların üzerinden geçmiştik. Yani o düğümlere üfleyenlerin de Rabbi Allah, fenalık yapmaya çalışanların Rabbi Allah, geceye kötülük izafe etmeye çalışanların da Rabbi Allah ki gecede kötülük yoktur. Yani şöyle bir söze inanmayın. Gecenin şerri sabahın hayrından ne derler? Yok. Gündüzün hayrı sabahın şerrinden iyidir derler. Çünkü gecenin hayrı gündüzün şerrinden iyidir. Topladın mı şimdi? Gecenin hayrı gündüzün şerrinden iyidir. Halbuki hiç öyle bir şey yoktur. Yani çünkü zamanın şerlisi olmaz. Çünkü Allah şer yaratmaz. Allah gece yaratacak ama şerli olacak. Bizim ne günahımız var? Allah şerli yarattı. Biz ne yaptık şimdi? Yarattıklarının şerrinden. Kul euzu bi rabbil felak min şerri ma halak. Yani yarattıklarının değil. Yani Allah şer yaratmaz. Yarattıklarının yaptığı şerden Allah'a sığınırız. O yaratılanların da yaratıcısı kimdir? Allah'tır. Öyle olduğu zaman işte ona iz sürdüğün zaman direkt kapı Allah çıkıyor. Onun için şerden hayrı da yaratan Allah'tır diye öyle. Tabii o laf oyunu yapabilir insanlar. Şimdi insana verilen en büyük nimet ne diye sorsak, en büyük nimet ne oldu ki insana verilen sizce? Akıl. Daha farklı bir nimet olması lazım. İnsan olarak gelmesi yeterli zaten. Yaratılmak değil mi bayağı? Bayağı büyük bir nimet yani. Yaratılmasak mesela akıl bir işe yaramaz da tahminen. Çünkü zaten yoksunuz yani. Bir kere Allah'ın yaşam fırsatı vermesi bize büyük bir nimet. Sonra bitmemiş bir cisim vermiş. Sonra bitmemiş akıl vermiş, irade vermiş, vicdan vermiş, organlar vermiş. Onları üretebilecek beyin vermiş. O üniteden böyle fark edeceğiz, şey yapacağız. Beynimizde mesela garip bir çalışma sistemi vermiş. O beyinde işte siz duygunuzla harekete geçiriyorsunuz. Daha dünya böyle bir sisteme gelemedi. Şeyde Zümer 7. ayette de Allah Teala zulmün üzerine razı olmaz değil mi? Allah rıza göstermez ki. Yani mesela Allah Teala bizim Kötülük yapacak veya iyilik yapacak gücü Allah veriyor. Biz seçiyoruz. Biz seçiyoruz. Eğer kötülük yapsak yapıyoruz, biz yapıyoruz. Ama bu Allah'ın verdiği güçle kullandığımız kötüyü Allah razı mıdır? Razı değildir. Onun için ahirette buna hesabını vereceğiz. Yani bizim şunu bilmemiz gerekiyor. Mesela şu anda kod yazarlığı diye bir bölüm açılmaya çalışıyor tüm okullarda. Kodlama, kod yazarlığı, şudur budur. Bunu herkes bilsin filan. Bilişim çağları, şunlar bunlar. Atağa geçti ülkeler. Daha şöyle bir şey hayal eden yok. Düşüneyim olsun. Makine hareket etsin mesela. Düşüneyim şöyle. Şişt, oradan şey olsun filan. Ama insan harekete geçiyor, farkındasınız değil mi düşününce? Gülümsüyorsunuz, üzülüyorsunuz, ağlıyorsunuz, korkuyorsunuz. Ya bunun beyinde ne karşılığı var diye soruyorsunuz. Bilmiyorum diyor beyinciler. Yani şurası yapıyor diyor da nasıl yapıyor onu bilmiyoruz diyor zaten. Ne oluyor yani? Çünkü sen elektrik üretiyor vücudun. Beyin elektrik üretiyor. Bağırsak elektrik üretiyor. Bir kimyasal salgılıyor beyin. O kimyasal endorfin, hipofiz bezlerinden işte endorfin oluyor, dopamin oluyor, bilmem serotonin. Salgılıyor, salgılıyor duruyor. İyi de aynı adamız biz. Bir olaya bakıyoruz, kaç tane yorum yapıyoruz. Siz şimdi bilgisayarla uğraşan kardeşimiz var ya, ona yapalım mesela. Bilgisayar bizim neşeli mi olduğumuzu anlasın böyle, baksın bize. Ne düşündüğümüzü söylesin mesela. Çay mı içeceğiz, kahve mi içeceğiz, az şekerli mi, çok şekerli mi filan. İşte diyorum ya, sen oraya baktığın için beni görmüyorsun. Şimdi bizim Allah'ın verdiği habere ittiba etmemiz, bağlanmamız demek bir kere Allah'ın haber verdiğine inanmamızla alakalı bir durum. Eğer Allah'ın haber verdiğine inanmazsınız, Allah'ın haberine de inanmazsınız. Allah'ın verdiği türden haberi kimsenin veremeyeceğine inanmazsanız, başkalarının haberlerine de çok inanırsınız. Çok inançlı olmak çok iyi bir şey de değildir o yüzden. Yani tek inançlı olacaksınız. Diyeceksiniz ki Allah'ın verdiği haber doğrusu. Geri kalan hepsi şüpheli. İlimli inanç. Çok çok şüphelidir hatta. Şöyle söyleyeyim. Allah elde var bir, gerisi hiçbir şey ifade etmez. Allah elde var bir, gerisi hiçbir şey ifade etmez. Yani Allah elde var bir şu demek. Biri yazdınız Allah. Yanına yazdınız şunun sözü, bunun kitabı, bunun bilmem nesi, bunun bu. Yazın sıfırları. Hepsi sıfır. Hepsi sıfır. Yazın sıfırları, rakamı büyütün. Allah'a çekin oradan ne kalır geriye? Sıfır kalır. Allah'ın verdiği türden haberi hiç kimse veremez o yüzden. Çünkü onlar da Allah'ın bilgisini size aktarmaya çalışıyorlar. Yani şurada bir şey anlatıyormuşum gibi duruyorum ya. Bende bir keramet yok. Ben kendimi biliyorum aynaya bakınca. Allah'ın ismini konuştuğumuz için, ayetlerini konuştuğumuz için siz dinliyorsunuz aslında. Siz onu, o yüzden geldiğinizi ben biliyorum. Allah'a da hamd ediyorum o yüzden. Diyorum ki Allah'ı dinlemeye gelmiş insanlar var. Ben de onlardan bir tanesiyim. Diyorum ki Allah'ım sana hamdolsun yani. Amacınız ne buraya gelirken? Allah'ın isimleriyle alakalı bir şey daha öğrenebilir miyiz? Biz niye öğrenmedik? Öğrenince ne olacak? Yani uçacağız mı? Uçmak yok mesela burada. Öyle bir şey yok. Hediye çıkmıyor bu derslerden yani. Ya öyle bir şey çıkmıyor. Allah Resulü uçmadı da bizim uçacak. Mümkün değil. Bizim derslerde öyle bir şey olmuyor işte. Yani konuşan da uçmuyor. Hiç uçarken görmedim kendimi. Uçağı saymazsanız hiç uçarken görmedim kendimi. Hiç öyle bir şey olmuyor. Hiç de tanıştığım birilerinin de benden sonra böyle uçtuğunu falan da görmedim. Öyle bir şey de olmuyor. Evet, uçmuyorlar. Uçmamak da lazım zaten. Hiç öyle haberler vermemek lazım zaten yani. Şimdi habere kökü habere konu olan bilgi demek. Her halükarda dikkat ve uzmanlık, keskin görüş isteyen bir alan. Şeylerin yumuşaklığına, içine nüfuz edebilen gevşekliğine, çoğalıp dağılabilir, serilip yayılabilir niteliğine delalet eder. El-hubera yumuşak, gevşek toprak anlamına gelir. Şeylerin görünmez yanına dair bilgi almak için içine nüfuz edilebilir olmalıdır. Şey dediğimiz ne? Çok kullanılır şey. Şey ne? Evet. Şey ne nedir mesela? Şey kavramına nasıl oluşuyor zihnimize? Aklımıza gelmiyor. Şey. Yaratım mahluk mu diyor? Yaratılmış. Yaratılmış olacak. Olacak değil bak olmuş. Olmuş. Şey konuşuyorsan. Algıya bir şey yoktu diyoruz mesela. Tamam işte yaratılmamış işte o yüzden. Yaratılmamış. Yani Yaratılmadığı için şey oluyor yoktu. Görebildiğimiz, algılayabildiğimiz şey. Varlık yaratılmış. Yaratılmış, mevcut. Evet. Abdülaziz Hoca çok iyi anlatıyor ya. Evet, selam olsun ona. Yani olan üzerinden konuşuyor biliyorsunuz. Yani şimdi o ayetleri yanlış anlıyor ya bazen insanlar. Ya da biz doğru anladığımızı zannediyoruz. Göreceğiz sonuçta. Orada diyor ki mesela Allah dilemeden siz dileyemezsiniz. Allah bir şeyin olmasını istemeden siz isteyemezsiniz. Diyor şimdi. Tamam, o zaman diyor ki olmaz işte yani. Bitti. Tamam da işte şey öyle oluşur zaten. Yani Allah ol der, oluş sürecine girer. Biz iman etmişiz ona. Siz istiyorsunuz. Allah ol diyor, oluş sürecine giriyor. Siz istemeden zaten olmuyor o. Allah'ın dilemesi ne orada? Sizin dilemeniz. Ömrümüz olur da gelebilir miyiz oralara bilmiyorum da El Cebbar diye bir ismi var Allah'ın. Allah insanları iradesini kullanmaya mecbur etti. Ama iman etmeye mecbur etmedi mesela. Yani boyun eğdirebilirdi bize. İman edin derdi, iman ederdik. İlk günahımızda günah işleyen organımızı bizden alırdı. Bir daha o günahımız, organımız günah işlemezdi mesela. Kesin çözüm. Yapabilirdi, yapmadı. Niye? Bekliyor düzelelim diye, tövbe edelim diye, bağışlasın diye. Şimdi biz başkasının getirdiği haberle Allah'ın getirdiği haberi nasıl ayıracağız diye bir soru sormak lazım burada. Çünkü diyoruz ki içine nüfuz etmesi lazım. El-habirseniz içine nüfuz edeceksiniz. Haber verdiğiniz nesnenin içine nüfuz edeceksiniz. 4 boyut, 5 boyutta değil, tüm boyutta. Damgası olması lazım. Efendim? Kendi damgası olması lazım. Sizin Allah'tan istediğiniz bir şeyi Allah El-Hallak ismiyle tekrar tekrar yaratan olması hasabıyla ve El-Faal ismiyle her an iş üzere olan Allah, siz bir şey istediğiniz zaman Es-Semi ismiyle bunu duydu. El-Faal ismiyle zaten duyarken de faal farkındaysanız. Duyması da bir faaliyet değil mi? Evet. Görmesi de bir faaliyet. El-Hallak ismiyle yaratacak. Anında yaratış oluş sürecine girecek her şey. Ama orada bir ayrıntı var bizim atladığımız. Allah'ın Alim ismi var değil mi? Bilen. Bizim ne istediğimizi bilecek. O istediğimizin neye mal olduğunu bilecek. O istediğimizle neler yapabileceğimizi bilecek. Bir de bizim yaptıklarımızın haricinde o yaratılanla nelerin olacağını da bilecek. Bütün varyasyon. O istediklerimizin hepsini bilecek. O istediğimizi bize niye hissettiğini başkalarının onları da bilecek. Nasıl istediğimizi. Çünkü sizden mesela hanım diyor ki bana bir tane elektrik süpürgesi alsana filan. Onun niye istediğini bilecek. Senin paranın ne olup olmadığını bilecek. Sen yaparsan alt katta üst katta ne kadar ses çıkacak bilecek. Kimin ne zararı var ne zararı yok bilecek. Sonra karar verecek. Allah. Sonra sen diyorsun ki ya benim istediğim niye olmadı acaba ya? İşte Hazreti Ali öyle demiyor. Diyor ki ya ben diyor Allah'ın Allah olduğunu her istediğimi vermemesinden anladım. Çünkü Allah kul kaybetmek diye bir derdi yok Allah'ın mesela. Allah ya ben şimdi kulumun istediğini vermezsem şimdi tövbe, küfrederse bir de dinden çıkarsa ne yaparım diye düşünmez Allah. Hocam bir de ben istemesem de Allah'ın benim neye muhtaç olduğunu onu da bilir. O yüzden istemeye gerek yok herhalde. Her şeyi bilen Allah'tır. İsteme bakalım ne olacak hadi. Duanız olmasa Allah seni değer versin. İsteme bakalım ne olacak. Evde otur bütün gün isteme bakalım. Yemek de isteme, iş de isteme, zaten, su da isteme. Rızkınızın geleceğini Allah biliyor. Kendi tipişti. Tabii biliyor canım. Evet. Her şeyi biliyor Allah. Sen istemeyeceğin de başına ne geleceğini de söylüyor ama onu da biliyor yani. Evet. Sen isteme bak neler oluyor ondan bence sonra. Kaşınmamak daha iyi. Yani Habir isminin en muazzam manalarından bir tanesi şu olsa gerek. Gaybi bilgileri bilir Allah. Yani bilginin bilinenin iç yüzüne ve gizli saklısına dair olanıdır. El-Habir ismi. Böyle bilgiye hibra, bilene ise habir denir. Yani gaybı bilen habirdir. Alim olmak için bilginin gizli saklı olması şart değildir. Alim gizli olmaya ihtiyacı yoktur. Görür, oradan alim olursunuz. Çaya şeker attınız, şekerlendi. Bu bilgi sahibi oldunuz değil mi? Bunun için gizli bir saklı bir şey değildi bu yani. Attınız, gördünüz onu. Fakat habir olmak için bilginin gizli saklı olması ve onu bilmesi şarttır. Bu gizli saklı olan olmakta olacak olan şeyler tüm zaman ve mekanlarıyla girer. Olan, olacak olan, geçmişte kalan tüm zaman ve mekanlar girer. Konuyu bir yere çekiyorum, farkında mısınız? Bak şimdi bir yere doğru geliyor şimdi konu. Sorduğunuz soruya birazdan cevap vermiş olacağız. Habir olanın ismine konu olan bilgiyi bilgi nesnesinin görünmesine nüfuz ederek elde etmesidir. Alim ismine konu olan bilgi için böyle bir şart yoktur. Zira bir bilginin alim ismine konu olabilmesi için bilinenin var olması gerekli değildir. Fakat habir ismine konu olması için bilgi nesnesinin var olması gereklidir. Sözün özü, el-habir isim fiil, fail manasında hiçbir şey gizli kalmayacak şekilde bilen, hareket eden her zerreden haberdar olan, kendisinden hiçbir bilgi saklanamayan, bilgi nesnesinin en gizli saklısına muttali olan anlamlarına gelir. El-Habir ismi mef'ul manasında hiç kimsenin bildiremeyeceği türden gaybi haberleri bildiren, bildirdiği haberlerde zerrece şüphe bulunmayan, onun bildirmemesi halinde o haberlere asla ulaşma imkanı olmayan en doğru haber kaynağı demektir. Şimdi gayba girmeden önce bir soru soracağım. Size birisi gelse dese ki falanca var, gaybtan haber veriyor diye adamı lanse ettiği zaman adama ne isnat etmiş oluyor aslında? Allah'tan rol çalmış oluyor. Şirk koşuyor. Allah'ın rolüne giriyor. Yani şimdi adamı övüyorum derken ne yapmış oluyorsunuz siz? Geriyoruz. Kendinize ilah ediniyorsunuz, farkında değilsiniz. Ne kadar tehlikeli bir suda yüzüyorsunuz, farkında değilsiniz. Ve siz o adamın yanlışlıkla 2 tane attırıp tutturduğunu gördüğünüz zaman adam artık iman ediyorsunuz. Sonra da tapmaya başlıyorsunuz. Yine farkında değilsiniz. Ama diyorsunuz ki biz Allah'a inanıyoruz kardeşim. Bu adama niye inanıyorsun? Allah'a yaklaştırsın diye işte. Bu çünkü çok özel adam. Özel kullar bunlar. Biz onun gibi değiliz. Özel kullar bunlar hocam. Şimdi sizin demin sorduğunuz soruya gelirsek, 3 harfler diye meşhur cin dediğimiz arkadaşların, cin denilen kavramın Kur'an'daki kullanılışlarına gelirsek, cin diye bir sure vardı bir de değil mi? Bu kadar cin konuşup da tırsmayacağınıza eminseniz devam edin konuşmaya. Bak ondan sonra çarpılırız marpılırız diye şey yapmayın yani. Yamulmayın bir tarafa. Şu an arkadaşlar aramızda yani. Sen görüyor musun? Ona göre konuşalım. Abi kafamıza cin sokma abi ya. Cin fikirli. Rica ederim dikkatli kullanalım. Şimdi Allah bizlere her şeyin sahibi olduğunu ilan etti değil mi? Her şeyin bilgisinin onda olduğunu da ilan etti. Farklı varlıklar yarattığını da beyan etti. Bunların hepsinden haberimiz var bizim. Müslüman açısından şöyle bir güvence vardır. Müslüman zihin açısından söyleyeyim. Kur'an'la yorulmuş Müslüman bir zihin açısından şöyle bir güvence vardır. Yerde gökte içinde gördüğümüz göremediğimiz ne varsa hepsinin sahibi Allah'tır. Hepsinin terbiyecisi Allah'tır. Ve hepsi üzerinde hüküm sahibi olan Allah'tır. Allah şer yaratmadığını söylüyor bize. Allah hayrı yaratır, şer yaratmaz. Allah'a şer isnat edilmez. Cini de şer olarak düşünüyoruz değil mi biz genel itibariyle? Çarpıyor çünkü sürekli. Trafo özelliği var kendisine. Müslümanların olduğunu söylüyor da. Ama hayır ve şerrin Allah'tan olduğunu hani... Şimdi Müslümanları var diyorsunuz değil mi? Öyle diyorsunuz. Diyorlar. Şey kafirleri de var diyorsunuz. Öyle mi? Var. Bizim gibiler diyorsunuz. Tamam. Aynen bizim gibi yaşıyor. Bunu diyorsunuz veya diyorlar. Şimdi Allah da diyor ki ayette ve ma halaktel cinni vel ins illa liyabudun. Evet. Diyor ki ben görünür görünmez tüm varlıkları bana kulluk etsinler diye yarattım. Doğru. Evet. Tamam. O zaman diyoruz ki cin var kardeşim, sakin olun, hiç sıkıntı yapmaya gerek yok. Madem Allah yarattı, madem kulluk etsinler diye yarattı. Çünkü bu görünmez şeyler. Biz kulluk ve ma halaktel cinni vel ins illa liyabudun. Abd kavramı üzerinde ayrı bir bahis açmak gerekir. Yani kulluk nasıl yapıyorlar? Mesela diyor ki Allah, yeryüzünde ne varsa hepsi Allah adına hareket ederler. Ama isteyerek ama istemeyerek. Öyle ya. Evet. Ayet öyle diyor. Oradaki istemeyerek nasıl anlıyoruz biz? İstemiyorlar ama mecburen kulluk ediyorlar filan. Bunu anlıyoruz. Yok. Yoksa talep etme özellikleri yok. Allah onları öyle yarattılar. Evet. Öyle mi? Yaratılış gayesi üzerine hareket ediyorlar. İradeleri yok. İrade yok. Yani isteyerek ya da istemeyerek manasında konuşuyoruz. İradeleri yok. İsteyemezler yani onlar. Onlar o şekilde dizayn edilmişler. Şimdi şunu bilmemiz gerekiyor ki Allah, şeytan vesaire görünür görünmez tüm varlıklar için inananlar üzerinde bir etkisi olamayacağını Kur'an'da açıkça söyler. Bu neye inananlar bunlar? Zarar veremeyeceği, değil mi? Allah'a inanan, Allah'ın korumasına inanan, Allah'ın ayetlerine zihnini inşa edildiğinde hiç kimsenin o zihne kaynak yapamayacağına inananları korur bu. Yani namaz kötülükten korur diyor değil mi? Ayet. Hangi namaz kimi? Hangi namaz kimi? Namaz ayetlerin manasını anlayarak okuyup okuduğu ayetlere sahip çıkanları kötülükten korur. Siz okuduğunuz ayetlerle hiçbir ilişki kurmuyorsanız, okuduğunuz ayetleri hayatınıza almıyorsanız namaz sizi nasıl kötülükten koruyacak? Korumadığını toplumdan görüyoruz değil mi? Yani Kur'an tüm ayetleriyle hayatınızın içerisinde ise hayatınızın tüm alanlarında Allah sizi korur. Ben bir kademe daha ileri götürüyorum konuyu. Diyorum ki eğer Allah'a iman ediyorsanız Allah'a emanet olursunuz. Allah'tan eminseniz Allah'a emanet olursunuz. Yani Allah Resulü ve arkadaşları savaş sahasına çıktıkları zaman karşısındaki arkadaşlar çok kalabalıktı. Ama Allah görünmez ordularla desteklediğini söyledi değil mi? Evet. 3000, 3000, 5000. Şimdi inanan insanların özelliği odur. Karşısındakine bakmazlar onlar kaç kişi olduğuna. Arkasındakine bakarlar. Allah var derler, devam ederler. Stratejiyi sonuna kadar yerine getirirler. O güven o tarafta inşa olamaz. Çünkü onların canları tatlı. Siz diyorsunuz ki Allah var, Allah rızası için ben buradayım. Ne olursa olsun mücadele edeceğim. Yorulmak yok. Vazgeçmek yok. Bir şey indirmiş midir yoksa İndirmemiş. Allah İndirilmiş işte, kalplerine sekinet indirdik diyor ya zaten. Kalbe sekinet indiriyor. Yani bir melek inmedi yani. İndirmedik de indirmeyiz de diyor zaten. İndirmeyiz de diyor. Yani. İndirmeyiz de diyor. Öyle diyor yani. Ayet kimin öyle diyor. İnsan kestiğini, kimin için cinin kestiğini bile fark ediyoruz diyor kılıçın şeyinde. Kim? Öyle tamam. Rivayetler var. Ha, rivayet. Hiç görmediğimiz Şöyle anlamıyoruz yani değil mi? Yani Ayet. Beyaz ordulardan desteklisi falan değil yani. Şimdi bu ölülere Urumçi'de de ölülere Yasin okunuyor mu? Tabii canım. Okunur değil mi? Çok önemli. Ya Yasin suresinin bir ayeti var. Diyor ki ve ma enzelna ala kavmihi min ba'dihi min cundin mines semai ve ma kunna munzilin. Bu inanan kul öldürülüyor. Ona diyorlar ki qile duhulil cennet. Hadi gir cennete bakalım. O diyor ki kâle ya kavmi ne? Bima gafere li rabbi ve cealeni minel mükremin. Keşke kavmim de bilseydi ki ne kadar ikram edecekler bana. Ondan sonraki ayet bu. Ve ma enzelna ala kavmihi min ba'dihi min cundin mines semai ve ma kunna munzilin. Biz onun ardından gökten bir ordu indirmedik. Zaten indirecek de değildik. Yok. Evet. Hiçbir şey yok. Öyle söylüyor. Buraya veriyor. Buraya. Yüreğe veriyor. Yani Allah diyor ki biz indirmedik. Öyle bir numara yok. Yağmur yağdırdı. Soyut düşünce O ayrı bir şey. Öyle destek verdim. Sekinet mesela kalbinize güven verdi, sakinlik verdi. Öyle ki diyor bazıları az daha kalbi kayıyordu. Neredeyse. Az daha diyor kalbi kayıyordu. Şimdi sizin endişe eşiğiniz Allah'la inşa edilmiş bir yürekle de kontrol edilebilir. Sağınızdan solunuzdan öğrendiklerinizle de inşa edilmiş olabilir. Ve ondan sonra yeni hastalıklar var biliyorsunuz. Panik atak, bilmem ne bilmem ne, o bu filan filan. Ya arkadaşlar, Allah var, bir sakin diyesim geliyor. Ben psikiyatr değilim de psikiyatrlara tavsiye edesim geliyor. Diyorum ki Allah'ı hatırlatın, Allah'la baş başa bırakın insanları. Allah'ın olmadığı bir mekan yok. Allah'ın olmadığı bir zaman yok. Allah'ın olmadığı bir ortam yok. Ayet bize demiyor mu? 2 kişiyseniz üçüncüsü Allah'tır. 3 kişiyseniz dördüncüsü Allah'tır. 5 kişiyseniz altıncısı Allah'tır. Az da çok fark etmez. Allah her zaman sizinle. Tabii Hazreti Musa'da da korkma diyor. Değil mi? Aynen öyle. Kaç sefer korkma diyor. Korkma. Cinler nerede nasıl yaşıyor? Onun bir şey var mı? Herhangi bir bilgi var mı bununla alakalı? Şeyde İsrailiyatta çok. Oradan geçiyorlar, buradan geçiyorlar, onu anlatıyorlar, buradan tutuyorlar. İsrailiyatta çok. Kur'an'da anlatılan çok net. O tarafta yaşarlar, bu tarafta yaşarlar diye bir şey yok. Kur'an arzın tamamının Allah'a ait olduğunu söylüyor. Şimdi biz görmediğimiz bir balık türü gelse, şu anda denizimize görmediğimiz bir balık türü gelse. Daha önce hiç görmemişiz onu. Yarısı at mesela, yarısı balık filan. Var bir tür, okyanusta öyle diyelim. Buraya gelse biz ne deriz ona? Tanımıyoruz ki. Cin mi deriz? Görmedik bir şey. Görmedik. Kaçarız ondan. Lan ne oluyor deriz yani. Kıyamet alameti oldu. Çocuk doğuyor mesela. Hasta, tamam mı? Diyorsun ki çocuğun tipine bak, böyle gözü oradan patlamış, kolu buradan çıkmış filan. Bozuk yani. Kromozomlarda, sayılarda sıkıntı oldu. Çocuk farklı, diyorsun ki ecinliler geldi bastı buraya. Allah çarpıldı. Ha, deccal deccal filan. Şimdi insan demek ki tanımlayamadığını ötekileştirmek zorunda. Vehim yapmak zorunda. Mesela şimdi yapmayacağım buradan yayın yaptığımız için de, şu anda ışıkları kapatsam şurada bir anda şey oluyor herkes. Ne olacak acaba? Ne olacak? Aynı şey olacak. Hiçbir şey, olmayacak. Ama işte tabii cini öyle daha iyi anlatayım istiyorsunuz. Böyle kapatalım ışığı. Bak ondan sonra kimse kalmamış içeride. Işığı bir açıyoruz. Herkes farklı bir misyon yükleyecek oraya. Diyor ki şimdi adam. Böyle çöplerin üzerinden geçerseniz diyor, cinlerin diyor yuvası orada. Onun üstüne basarsanız diyor filan. Oradan diyor sapıtırsınız. Yemek, kemiklerde biraz bir şey et bırakın da o cinler yesin, değil mi? Çok güzel. Şimdi bunları bak. Yesin. Psikoloji psikoloji dediğiniz şey şudur bak, çok bıraksın demeydi oğlum. Fark var değil. O tarat çok tabii taharet diyor ki şeyde diyor, tuvalette durmayın fazla, orası yemek yediği yerdir diyor cinlerin. Türkçeleştiriyorum bak. Yok işte şeyler. Sahil Bukhari kendisi yok mu? Tamam öyle diyorlar diyor yani. Ben onların dışkısı olan yemeği diye var mı senin? Evet. Ben bir tane şey alabilirim. Ne eklersiniz? Eklersiniz. İsrailiyet. Ne eklersiniz? Avrupa'da hiç kimse cinden çarptığını bir kişi kimse görmedi. Şimdi sevgili... Çözülmedi mi hocam? Hiç Avrupa'da cinden çarptığını kimse yok yani. Hangisi? Cin olayı arkadaşlar. Çözüldü mü? Ayrı bir sonra yapacağız dedik ya. Peki böyle bir olmamış bir şeyin yani bize haber verilmesinin bir amacı neler oradaki yani? Allah Teala'nın böyle bir cinin olduğunu, bizim göremeyeceğimiz bir şekilde zarar veremeyeceğinin bu haberi bizi vermenin bir amacı ne? Niye veriyor bize? Şimdi konu geldi. Çok güzel yerde soru. Evet, tam da oraya gelecektim. Evet, şöyle de bakabilirsin. Cinler mesela merak ediyordu. Bize, onlar da o soruyu belki kendi aralarında bizim için söylüyordur bu insanların. Şimdi cin konuşmaktan korkan yok değil mi ya? Onu açtık değil mi şimdi? Öyle bir derdimiz yok yani. Çok o taraf iyi bir şey. Yani böyle 3 harfli 5 harfli diye yürümeyelim yani. Cin, cin diye konuşuruz işte bir şey olmuyor yani. Gördüğünüz gibi hala çarpılmadım. Kaç senedir de konuşuyorum bir şey olmuyor daha yani. Belki de çarpıldım farkında değilim onu da bilmiyorum da neyse. Şimdi evet belki de o yüzden konuşuyorum. Çarptı farkında değilim. Bunun çok farklı varyantları var da neyse o tarafa girmeyeceğim. Şimdi bizim söylemek istediğimiz şu gayb. Evet. Gayb konusu. Herkes o merak ediyor. Hey. Gayb ne demek şimdi? Kayıp demek. Kayıp mı demek? Gizli bilgi mi demek? Gizli. Kayıp. Şimdi En'am suresi 73. Bizim için karanlık. Estağfirullah. Huvellezî halakas semâvâti vel ardı bil hak. Ve yevme yekûlu kun feyekûn. Kavluhul hak. Ve lehul mulku yevme yunfehu fis-sur. Alimul gaybi ve şehâde. Ve huvel hakimul habir. Gökleri ve yeri gerçek bir amaca mebni olarak yaratan odur. O ne vakit ol derse varlık hemen oluş sürecine giriverir. Bu sözde takıntı yok değil mi yani? Ol der olur değil de ol der oluş sürecine giriverir. Evet. Ben bir tane çay istiyorum desem çay gelmiyor farkındaysanız buraya. Bir oluş süreci var. Bardak lazım, doldurmaları lazım, su lazım filan filan. Ya buraya geleceğiz yine olmuyor mesela. Yani. Anlatabiliyor muyum mesela? Çaktırmadan mesajı gönderiyor yani. Yani her şeyin bir oluş süreci var. Oluş sürecinde olmayan hiçbir şeye şahit olamazsınız siz. Biz hepimiz yani. Her şeyin oluş süreci var. Allah bunu anlatıyor bize. Efendim? Hemen olmuyor yani. Olmaz hiçbir şey hocam. Sıra dağları görürsünüz ya birbirine kenetlenmiş vaziyette. Onlar yüz binlerce yıl sürmüştür onların bir tarafa gelmesi böyle. Çat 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 birikmesi o jeofizik olarak gördüğünüz şekillerin. Görür görürsün. Sıra dağlar şeydir, kaynaktır birbirine. Yani o gelmiş kaynamış, bu gelmiş kaynamış. Vay, vay. Bizde ne dağlar var? Biz Arap Yarımadası, Arap Deltası her sene 10 santim Türkiye'ye kayıyor. Petrole ulaşıyor. Bak her sene 10 santim Türkiye'ye doğru kayıyor. Arap Deltası denilen yer, levhası. Deltası değil, levhası. Yani bundan 100.000 yıl sonra Abdülvaris belki görür, biz göremeyiz de. 100.000 yıl sonra biz Tunus'ta komşu olacağız. Türkiye olarak. 100.000 yıl. Türkiye'nin sınır komşusu Tunus olacak. Bayrağımız da benziyor yani. Benziyor zaten, o yüzden aynı bayrak alıyoruz. Anlatabiliyor muyum? Yani bu dağlar şu anda koşturuyor o tarafa doğru. Hareket ediyor. Bir de farkında mısınız bilmiyorum ki farkında değiliz. Güneş de koşturuyor. Buluşma yerine doğru gidiyor güneş. Müthiş bir hızla devam ediyor. Daha da garip bir şey söyleyeyim size. Dünya da güneşin etrafında tur atmaya devam ediyor. O kadar hızlı. O da çekiyor. Güneş ve şemsu tecrili müstakarri leha zalike takdirül azizil alim diyor ya Allah bize. Biz diyor ona bir takdir ettik. Yörünge tayin ettik. Orada akar. Bu bizim takdirimiz diyor. Bir de daha büyük bir takdir var. Biz de onun etrafında dönüyoruz. O hızlı gidiyor, biz de hızlı gidiyoruz. Duyuyor musunuz dünyanın dönüş hızını? 167 kilometre. Yok. Allah'tan duymuyoruz yani. Yok, duymuyoruz. 167 kilometre. Şimdi hızlı dağların un ufak olacağından bahsediyor ya ayet. Evet. Diyor ki dağlar un ufak olacak. Tümsek bile olmayacak. Ben her dağlardan geçtiğimde dehşete düşüyorum. Yemin ediyorum size bak. Böyle yoldan giderken dağları falan görürüm ya. Ya Rabbi diyorum ya. Ya bunlar nasıl un ufak olacak yani? Benim aklım almıyor diyorum bu işe ya. Ya koca koca kayalar. Ben yanından geçemiyorum yani. 8 saatte yukarı çıkıyorsun arabayla. Bunların un ufak olması ne demek ya? Nasıl bir dehşet diyorum bu yani. Allah'ım diyorum aman görmeyelim biz böyle bir şey yani. Ya dayanılacak gibi bir şey değil bu. Düşünmesi bile kabus bana bak söylüyorum. Dağlar un ufak olacak diyor. Ben elim ayağım boşalıyor. Nasıl olabilir diyorum ya. Kaç kilometre dedin sen? 1200? 67 kilometre. Hızlı dönüyor. Durdurun dünyayı şimdi. Çek elini. Zırt. Ne olur? Darmadağın olur. Saatte mi? Saatte. Şimdi arabayla 200 yapan var değil mi aranızda? 200 kilometre hızla çıkan oldu mu yine? Yani. Duvara tosladığınızı düşünün. Pestil çıkarıyor. 200 kilometrenin kıyma olacak. Hiçbir şey kalmaz değil mi orada? Pıt diye gider bir anda. Göz açıp kapayıncaya kadar. İşte dünya 1200 kilometrelerle falan gitmeye çalışırken Allah dur diyecek ona. İçinde ne varsa ön koltuktan, ön camdan çıkar vallahi. Selametle. Nereye gittiğimiz belli değil. Allahu Ekber yani. Savrulacak diyor ya. Bu haberi veren Allah olmasa inanmazdım biliyorsunuz. Söyleyeyim baştan da. Allah bu olacak diyor yani. Nasıl diyorsun? Hallaç pamuğu gibi nasıl savrulur ya da? Allah Nasıl bir kudretsin ki sen yani böyle O kayaları alıyorsun, fırlatıyorsun gidiyor. Yani. Hiç bana mısın diyemiyorlar. Ya bak dozerler, kepçeler, mepçeler böyle dağa indirmeye çalışıyorlar. Dinamitler patlatmaya çalışıyorlar. Vur Allah vur. Bir yıl sonra bakıyorsun bir bölümünü indirebiliyor. Allah diyor ki hallaç pamuğu gibi atacağız. Yeryüzünde tümsek bulamayacaksınız diyor. Tümsek. Dümdüz. Sıfırdan inşa olacak. Heyecan verici değil mi? Sıfırdan. İnfitar. Tekrardan başlıyoruz. Hadi bakalım diyor tekrar. Gaybtan haberler. Şimdi bu bize gayb değil mi? Gayb haberler. Şimdi biz gaybtan haber almış olduk mu peki? Evet. Allah. Gayb haberi alıyoruz tabii. Allah bize bildirdi ya. Biz diyoruz ki aa tamam böyleymiş bu şimdi. İmanımız varsa. Yoksa diyoruz ki hadi canım. Ahiret bizim için gayb mı? Evet. Allah bildirdi, iman edin diyor değil mi bize? Biz şehadete ve gaybe iman ederiz değil mi? Evet. Şehadet olan ne? Görebildiklerimiz. Şahitlik yaptıklarımız. Gayb olan ne? Allah'ın söylediği, göremediklerimiz. Allah onun için haber, oralardan da haber veriyor bize. İlk yaratılıştan. Onun sözü nasıl bir çeviri bu ya? Kavluhul hak. Mustafa Hoca'nın çeviriye bak. Onun sözü sanal değil, tahakkuk eden bir gerçekliktir. Çok modern bir şey olmuş. Zamane çevirisi. Sanal değil. Sanal gerçeklik. Tahakkuk eden bir gerçekliktir. Ve sur çalındığında otorite yalnızca ona ait olacaktır. O gaybı da şehadeti de bilen zattır. Zira o hakim ve habir olandır. Varlığın var olmadan önceki hali gayiptir. Değil mi? Ne bilelim biz nasıldık şimdi? Millet ne güzel anlatıyor. Yemin ediyorum bayılıyorum öyle abilere ben ya. Diyor ki varlık işte ruhlar aleminde söz verdik diyor. Ya hocam yapma gözünü seveyim ya. Yapma gözünü seveyim. Orada orayla bir alakam bile yoktu yani. Nereden çıkarıyorsun bunları? Yapma gözünü seveyim yani. Görüşmüştük herhalde. Kalu bela ne abi? Ağustos, Eylül gibi bir şey mi? Ne bu? Mesela diyor ki adama diyorsun ne zamandan beri Müslümansın? Diyor ki kalu beladan beri. Diyorum ki ne o kalu bela yani? Yani ne? Mayıs, Nisan, Haziran, Temmuz, Ağustos, kalu bela. Öyle bir şey mi yani bu? Hangi zaman dilimi yani? Bahar mı, kış mı, yaz mı? Ne bu yani? Neden bahsediyorsun? Abdülaziz ne? Kalu bela ne sence? Abi üçün Elestü rabbikum diyor ya. Orada kalu bela. Oradan geliyor. Ne o bela ne? Belamızı bulduk. Rabbiniz değil mi? Ne bela? Elbette. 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 O hadislerle bağlıyor. Her kişi olduğu zaman Mahmut abi, Mahmut abi bunu bize açıklamıştı değil mi? Şimdi geldik şeye, gayb. Gayb varlıkların mahiyetine nispetle üç ayrılır. Zatı da eseri de zahir olan. Her şey görünen. Yani 5 duyu aracılığıyla bilinir. Maddi tüm ne görürseniz hepsi bunun içerisine girer. Ama içeriğini bilmeyiz farkındaysanız değil mi? Yani mahiyet olarak biliriz yani. Zatı gayb, eseri zahir olan. Akıl aracılığıyla bilinir. Allah'ın varlığını bilme bu şıkka girer. Zatı gayb, eseri zahir. Mesela Allah'ı bilmeyen bir arkadaşa şunu desek, rüzgar var diyor adam sana. Diyorsun ki rüzgarı görmüyorum ben. Üşüyorsun ama. Suratın yanmış. Güneş var diyorsun, tamam mı? Ama yandın diyorsun. Yok diyor, güneş yok. Biraz daha kal bak ne olacak. Çık güneşin altına. Mikrop yok diyorsun ama yatağa yatırıyorsun. Yani eserinden anlarsın bazen şeyi. Yani şuradan birisi bağırarak geçse mesela karpuz satıcısı, karpuz diye bağırsa geçse adam görünürde yoktur değil mi? Biz görmeden onun karpuzcu olduğunu anlarız. Eseri ne sesi? Sesinden çıkarırız yani. Onu görmesek de. Bir şey var deriz orada. Ses geldi. Şimdi buna şey yüklersen, enteresanlık yüklersen şirazen bozulabilir. O Samiri buzağı yapıyor ya. Evet. Buzağdan ses çıkınca uf dediler ya, bir şey söylüyor. Samiri de dedi ki bu ne diyor biliyor musunuz şu anda? Allah bize bunları söylüyormuş. Ne diyormuş? Tamam peki bunları söylüyormuş. Başka hu yapıyor, oradan ses çıktı, bunları söylüyormuş. Size verilmeyen bana verildi diyor adam. Sen de diyorsun ki vay arkadaş ya. Ne bilgiler var adamda, ne bilgiler var adamda. Allah böyle bir bilgi yok diyor. Sen diyorsun ki olur mu ya? Allah Allah konuştu demin. Üçüncüsü zatı da eseri de gayb olan nakil birinci nakil aracılığıyla bilinir. Ahiretin varlığı bu noktaya girer. Hakiki gayb bilgi olarak ikiye ayrılır. Mutlak gayb ve mukayyet gayb. Hakiki gayb Allah'tan başkasının bilemeyeceği gaybi bilgidir. Bu bilgileri ancak el-habir olan Allah verebilir. İzafi gayb buna mukayyet gayb denir. Bazı yaratılmışların fıtrat, yetenek, bilgi ve kazanımlarına göre bulabileceği gaybi bilgidir. Peygamberler böyledir. Kur'an hakikati şöyle ifade eder. Gaybı sadece o bilir. O gaybına kimseyi bütünüyle asla müttali kılmaz. Ancak elçilerden razı olduğu kimseler müstesna. Buradaki elçi veya elçiler, elçi melek kastedilmiş olabilir. Vahyin mahiyeti peygamber için gaybın konusu iken, vahiy meleği için bilginin konusu olmaktadır. Yok, eğer kastedilen elçilere peygamber de dahil ise bu takdirde Allah gaybın bir kısmını peygamberlere açtığına delalet eder. Gayb mahiyeti itibariyle de üçe ayrılır. Cüzi gayb, mütecezzi gayb. Bir de külli gayb var. Üçe ayrılıyor. Cüzi gayb mahlukat arasında sadece akıllılar bu gaybı bilebilir. Külli irademizi bildiğimiz gayplar. Kimin ne kadar yediğini, nerede olduğunu, ne düşündüğünü bilemem. Mesela rüyada ne gördüğünü, ben senin rüyada ne gördüğünü bilemem. Bildiğini de iddia edemem. Sen bildiğini iddia edersin. Ben de bazen inanırım, bazen inanmam. Rüya şöyledir. Cüzi gayb. Rüya şöyledir. Sizi bağlar, beni bağlamaz mesela sizin gördüğünüz rüyalar. Sen diyorsun ki yarın deprem olacak, kaçalım. Ben sana demem lazım ki sen kaç, durma. Sen inanıyorsun, yapacak bir şey yok sana. Ben bekleyeceğim yani. Çünkü ben sana iman edemem o konuda. Ya kesin ya, gördüm işte deprem oluyordu filan. Bazen de rüyada bir sene sonra var olduğu şeylerini görebilir işler de var yani. Nasıl? Bir daha söyle abi. Yok, mesela de bir rüya gördüm. Evet. Bir sene sonra aynı rüyamı gördüğü iş gerçekleşiyor. O beyin bazen oyun oynuyor bize işte. Bende de oldu mesela. Tamam işte beyin bazen oyun oynuyor bize. Yani geçmişte gördüğümüz, aynen, hedeflediğimiz mesela şey oluyor. Sen planlıyorsun onu. Hayallerimiz var, dualarımız var. Yok, o öyle şey değil. Tamam. Yok, seninki o demiyorum ya. Şey var hocam, şeyde mesela bir an yaşarsın. Evet. Sanki o anı bir daha yaşamış gibi tabii olursun böyle. Evet, evet. Hani bir evet, anda ya bu sanki bunu çok net bir şekilde yaşamışsın gibi hissedersin evet, o anda. Oluyor insanlara bazen. Bende oldu yani o. Ben doğru. Bende de oldu. Oldu aynı yani. Olmuşsunuz zaten. Size bağlanabilirim o zaman, tamam. Mütecezzi gayb ikincisi. Mütecezzi gayb şu demek. Zahmetine katlanıp öğrenebileceğiniz gaybi bilgiler demek. Ayet Gâşiye 17-20 arası. Bakmazlar mı yağmur yüklü bulutlara ve deveye nasıl yaratıldı ve göğe nasıl yükseltildi ve nasıl ve dağlara nasıl dikildi ve yere nasıl döşenip yayıldı? Bakmazlar mı diyor, biz bakmıyoruz. Evet. Bazıları da bakıyor, diyorlar ki şimdi kar yağacak diyorlar bu akşam. Bakıyorlar böyle. Biz diyoruz ki atıyor. Adam diyor ki kar yağacak kardeşim, bulutlara baksanıza diyor işte yani. Şimdi adamın gaybi bilgisi var. Veli, Allah'ın dostu. Adam buluta baktı, kar yağacak dedi. Kovboy filmlerini hatırlar mısınız? Böyle bir de. Şöyle parmağını öpüp kaldırıyordu. Rüzgar şuradan esiyor diyordu. Evet. Yalıyor şeyi, parmağını. Rüzgar nereden geliyor diyor. Rüzgar şuradan esiyor. Bilmem ne buradan geliyor falan. Gaybi bilgiymiş gibi. Yok, tekniği var işte hepsinin. Yağmurun da tekniği var. Belli yani bulutlardan. İlmine gidersen. Ama bana gayb. Ona bilgi. Mesela adam bana bildiriyor ya. Bana gayb, ona bilgi. Meteoroloji uzmanına bilgi mesela. Bana gayb. İşte makine mühendisleri açısından buharın yapacağı reaksiyon ona bilgidir, sana gayiptir. O şey var ya, Çince, bir Çin makinesini... Ha, evet, o mesela tam bana gayb değil, o direkt bilgi. O getirmedim makineyi ya, getirseydin. Ne ya o? Nasıl bir makine? Elinizi basıp koyuyorsunuz, sonra elektrik şeyleriyle sizin nerede hasta olduğunuzu söylüyor. Adam dedi Bayrampaşa'da dükkanını açalım. Yani köşeye döneceğiz. Kabul etmedi. Ya, Etseydi. Şimdi biz seanstaydık hala. Müşteri kabul ediyorduk. Bir de külli gayb var. Külli gayb sadece Allah'ın bileceği bilgi. Ayet her şeyin bilgisi. En'am 103. Hiçbir beşeri görüş ve tasavvur onu kuşatamaz. Fakat o her türlü beşeri görüş ve tasavvuru çepeçevre kuşatır. Zira o latiftir, habirdir. O şey mi bizim mesela şey? İlmel yakın, Aynel yakin, hakkal yakin. Üçü ne biliyorsunuz değil mi? İlmel yakin, bir bilginiz var yani. Bilgi kadar yakınsınız. Aynel yakin, gördüğünüz kadar yakınsınız. Bir de başınıza geliyor, o zaman diyorsunuz hakkal yakin. Tamam oldu. Oldu. Sıkıntıya gerek yok. Biliyorum ben bunu diyorsunuz artık. Kesin iman. Kur'an'da buyurduğu gibi Allah kendi zatının da şahididir. Gayb kayıp değildir. Kayıp durumunda elimizde üzerinde akledecek bir nesnemiz bulunmamaktadır. Kaybolmuş ve yitmiştir. Kaybolduğu için hala varlığını sürdürüp sürdürmediğini bilmemekteyiz. Kaybolan bir şeyin varoluşunu sürdürüp sürdürmediği ihtimalle açıktır. Varlığını koruyor da olabilir, korumuyor da olabilir. Dolayısıyla kayıp hakkında konuşmak spekülasyona açıktır. Bir başka ifadeyle kayıp hakkında konuşmak yarı yarıya olmayan, vücudiyeti gözden kaybolduğu gibi mevcudiyeti varlık aleminden kaybolmuş ihtimali olan bir şey hakkında konuşmaktır. Gayb kayıp değildir. Aksine belki gördüklerimizden daha kesin bir gerçektir. Yani kayıpla gayb arasındaki farkı söylüyoruz. Kayıp spekülasyona açık, gayb kesin bilgi Allah açısından. Çünkü biz onu bilmiyoruz aslında. Gizli. Allah bizi bildiriyor. Allah bize bildiriyor. O zaman bize de ayan oluyor. Allah diyor ki ahiret var, hesaba çekileceksiniz. Bu gayiptir değil mi? Evet. Biz diyoruz ki Allah dedi tamam. Amenna ve saddakna. Semi'na ve ata'na. Duyduk, itaat ettik. Var, garanti. Gördüğümüzü sandığımız öyle şeyler var ki bazen gözümüz bizi yanıltır. Gözümüzün bizi yanıltmasına mesela sudaki değneğin kırık görüntü vermesini sayabiliriz. Mesela görürüz değil mi onu? Evet. Suyun içerisinde denediniz hiç, denk geldiniz ya. Evet, evet. Suyun içerisinde şey durur o. 45 derece eğimlidir aşağı. Eğimli durur ama sopa sopadır hala. Ben şu anda böyle duruyor değil mi? Bana bakınca biraz yamuk duruyor. Gel bir de buradan baksın. Gayba imanın insanın akıl ve idrak kapasitesini arttıran bir boyutu vardır. Doktor Valery Hunt diye bir arkadaş varmış. Şuurun başlıca olacağı odağı maddi dünya ise enerji alanı frekansları daha düşük olma eğiliminde olup 25 GPS dolaylarındadır. Öte yandan manevi nitelikler taşıyan bireylerin frekansları 400 ila 800 GPS arasında değişmektedir. Aşkın bilgi kaynaklarına kanal olabilen kişiler bu frekansları tümüyle aşmakta 800-900 GPS arasında dar bir bant üzerinde çalışmaktadırlar. Yani sizin gayba imanınız varsa sizin olayları algılayışınız, olaylara bakışınız daha farklı gelişiyor. Adam diyor ki ben sadece gördüğüme inanırım. Mesela ateistlerin birçoğunun şeyi odur. Somuta bakın. Tabii argümanı odur. Ben gördüğüme inanırım diyor. Görmediğime inanmam. Ama görmediği birçok şeye inanır. Söylediğinde samimi değil yani. Neye inanır mesela? Adam diyor ki röntgen çektim diyor. Işığı veriyor oradan. Size bir kaburga resmi gösteriyor. Siz onun sizin olduğunuza inanıyorsunuz. Üzerinizde hiçbir belirti yok ya mesela. Röntgene kesin iman edersiniz değil mi? Doktor bakar röntgene. Evet. Sende şu var bu var der. Siz o kaburganın kendinizin olduğuna iman edersiniz bir anda. Hiç kaburganızın size ait olduğunu fark ettiniz mi röntgene bakarken? Dur bakayım ha bu kesin benim kaburgam dediğiniz oldu mu hiç? Kaburganızda. Ben kaburgamı nerede görsem tanırım diyen var mı aranızda? Ya buraya asalım şey kaburga röntgenlerini. Herkes röntgenini seçsin. Bu benim desin filan. Garip ama inanırız değil mi mesela? Kesin imanımız var. Doktor öyle diyorsa öyle diyoruz biz mesela. Allah böyle diyor inanmıyoruz. Nasıl olacak? Vallahi harfen uyuyoruz bakarsın doktorun dediklerine. Ya acayip. Doktor diyor inanıyorsun. Röntgen böyle diyor inanıyorsun. İlaç veriyor alıyorsun. Vücuduna bir şey enjekte ediyor kabul ediyorsun. Allah diyor ki böyle. Sen diyorsun ki ya öyle değilse. Biraz haddi aşıyoruz galiba. Mesela kalbinizin olduğuna inanıyorsunuz değil mi hepiniz? Basit soru yani. Herkes inanıyor bu işe. Şimdi şüphelemeye başladım onu size sordum. Herkes inanıyor buna. Kalbim var diyor değil mi herkes? Garanti. Ya durdursanız da kalbinizi mesela. Hakimsiniz. Olmuyor, yapamıyoruz mesela. Midenize ne kadar asit salgılamasını şey yapıyorsunuz, tavsiye ediyorsunuz günde? Ben her gün 10 gram tavsiye ederim yani kendiminkine. Bağırsağınız mesela ne kadar çalışmasını yönlendiriyor? Karaciğerinizle konuştunuz mu bugün hiç? Bunların hepsi sizde var değil mi? Bak standart donanımınız bunlar. Bende de var olduğunu iddia ediyorum. Ama iman ediyoruz bir de bak. Allah diyor ki sizde var bunlar. Doktorlar da biz de diyoruz ki iman ediyoruz. Aa bir bakıyorsun herifin bir tane içeride şey yok, böbreği yok doğuştan. Halbuki o da inanıyordu. O da böbrekli zannediyordu kendini. Bak gayba nasıl inanıyoruz farkında mısınız? Kalbinizin olmadığına inanmak için ne yapıyorsunuz? Mesela yok ateist onu demek lazım. Ateist zanneden arkadaşa. Kalbini de görmüyorsun hocam. Aç bak bakalım var mı harbiden kalbin? Bence senin pankreasın yok görmedin. Niye inanıyorsun ki? O diyecek ki ama çalışıyor işte çalışması insülin. Mübarek Allah'ın eserlerine bak. Bunlar da çalışıyor. Hiç geceli gündüz arka arkaya gelmediğini gördün mü hiç? Mevsimlerin arka arkaya gelmediğini gördün mü hiç? Yağmur yüklü bulutları sen mi çıkarıyorsun oraya? Allah'ın eserlerine bak. Madem pankreasına yaptığı faaliyetten inanıyorsun, aleme de bak, alemin bir yöneten var. Sen yaratılmaya kendin istekte bulunmadığın halde yaratıldın. Allah'ın eserine bak. Sen de Allah'ın eserisin. İnanmasan ne olur? Sen de atık sudan imal oldun. Kendini çok önemli zannediyorsun değil mi? Allah'a inanmayınca çok başarılı olduğunu zannediyorsun hatta. Kendini fasulye gibi nimetten zannediyorsun değil mi? Ama sen de atık sudan oluştun. Bir damla denk geldi. Sen oldun. Sinir bozucu bir şey ama öyle ya. Sen de atık sudan mamulsün. Adamın biriyle kadının biri bir araya geldiler. İşte bir şeyler yapalım dediler. Çocuk yapalım dediler sonra karar verdiler. Allah da nasip etti. Bir damla sudan sen oldun. Kral da olsan, padişah da olsan, mühendis de olsan, çöpçü de olsan, çiftçi de olsan sudan mamulsün hocam. Çok kasılmaya gerek yok. Allah var mı yok mu diye konuşulmaz. Allah'ın eserine bak. Yani hiç kimseye tavsiye etmiyorum. Pankreasınızı açın bakın diye. Varmış hakikaten falan. Öyle demez insan. Yani. Anlatabiliyor muyum? Aklım var mı diye düşünen var mı aranızda bugüne kadar hiç? Acaba aklım var mı diye falan. Öyle bir şey düşünmez hiç kimse. Biliyorsunuz akıl organ olarak yoktur halbuki insanda. Ya beyin sayılır da akıl sayılmaz değil mi? Beynin faaliyeti olarak geçer. Akleden kalpten bahseder Kur'an. Gaybtan nasıl konuşuyoruz bak bir anda farkında mısınız? Ne kadar çok gayba iman ediyormuşuz. Gayb zannetmeyin ki bir tek ahiretle alakalı bir şey. Vücudunuzda bakteriler var. Çalışıyorlar şu anda. Tırıvırı tırıvırı içeride çalışıyorlar. Sesini duymuyorsunuz, elinizi almıyorsunuz diye bakteri yok mu demek şimdi? Vücudunuzda kan var, inanmıyor musunuz? Kan dolaşıyor şu anda vücudunuzda. Bu da gayb sizin için. Ne zaman şehadet alemine dönüyor iş? Kesin bir tarafınızı. Bir anda şehadet. Ama gerek var mı? Diyorsun ki yok canım. Ne gereği var şimdi yani? Zaten var, inanıyoruz. Allah da öyle işte. İşte Allah'ın verdiği haber öyledir. Zorlarsan şansını eninde sonunda öğrenirsin. Önünde sonunda kesin öğreneceksin. Ya olmadı Allah'ın huzurunda öğreneceksin. Allah'ın huzurunda kalkacaksın, öğreneceksin. Ama insan haddini aşmaması lazım. Yani haber gelen yere dikkat etmesi lazım. Haber gelen yer ciddi yer. Çok önemli. Yani dün akşam da söyledik burada. Bak Allah şaka yapmaz. Bir de Allah blöf yapmaz. Ne oldu? Yani böyle dersin mesela. Bak seni döverim dersin ama dövemezsin mesela. Blöf yaparsın. Bak yapma döverim seni falan. Yaparsın. Neyse der şimdi tamam şimdi dövmüyorum sonra döveceğim seni. Korkutuyor yani. Tabii korkutuyor. Allah öyle yapmıyor bak. Yani var garanti yani. Bozulacaksınız diyor, bozuluyorsunuz. Daha kötü olacak diyorsunuz. Daha kötü oluyor. Çünkü yaratan o. Pislik yağdırırım diyor. Ya, bir sürü pislik var. Pislik içinde kalıyorsun. Mesela aklını kullanmayanların üzerine pislik yağdırırım diyor onlar. Hakikaten bakıyorsun rezil. Bakıyorsun adam böyle bir alkol alıyor. Bilmem kaç promili geçiyor. Bir bakıyorsun rezil oluyor. Çünkü niye? Aklı yok. Adam var. Kağıt üzerinde beyni de var. Ama aklı yok o dakikada. Bir bakıyorsun adam Allah, sonra kameraya seyrettir kendisini. Ya bu ben miyim diyor. Ben mi yapmışım bunları ya? O uyuşturucu maddeler atıyorlar ağızlarına. Adam kendinden geçiyor. Tip olarak baksan hala o aynı adam gibi duruyor. Faaliyetlerine bakıyorsun. O adam gitti, başkası geldi. Yani Allah'ın verdiği haber, haberin ta kendisi. Eğer bugün haberlere bakayım diyorsanız Kur'an okuyun biraz. Haberlere bakayım ne olmuş bugün. Allah size mesaj gönderdi. Benim de hayatım bir tweetle değişti hocam. Haber konusunda. Tweet. Tweet. Biri böyle tweet'e de atmıştı da tweet atmıştı. Evet. Yani bu televizyondaki veya medyadaki haberler, gazete olsun. Evet. Onlar hepsi olan şeylerden size haber veriyor. Ama Allah olacak şeyleri ve geleceği sizi vaat ediyor, onu bildiriyor. Bunu kim verebiliyor? Sadece Allah. Biz ona Allah diyoruz işte. Kur'an veriyor onu, Kur'an. O yüzden... Şimdi Allah'ın bize verdiği haberle bizim Allah'a verdiğimiz haberleri bir kefeye koymaya kalksak, Allah bize haber verdi değil mi? Biz de Allah'a haber veriyoruz her gün. Biz her gün Allah'a haber veriyoruz. Ya Rabbi şöyle oldu, Ya Rabbi böyle oldu. Ya Rabbi şunu şöyle yaptım, Ya Rabbi bunu böyle yaptım falan. Kendimizi kandırıyoruz bazen. Konuşuyoruz, konuşuyoruz. Bir de bu haberleri Allah'ın huzurunda teyit edeceğiz biliyorsunuz değil mi? Allah bize diyecek ki oku bakalım kitabını. Bugün hesap sorucu olarak sana kitabın yeter. Oku bakalım bir eksik gedik var mı? Tamam, tatmin oldun mu? Allah bize bu akşam da soruyor, haberiniz olsun. Ya eyyetühen nefsül mutmainne erci'i ila rabbike radiyeten merdiyye fedhuli fi ibadi vedhuli cenneti. Tatmin oldunuz mu? Tatmin olduysanız Allah'tan razı, siz de Allah'tan razı, Allah da sizden razı olacak şekilde bir dönüş yapın. Gelin ey kullar, girin cennete. Allah yine sordu yani. Ya eyyetühen nefsül mutmainne. Tatmin oldunuz mu anlatılanlardan? Allah'ın el-habir olduğuna tatmin olduysanız Allah'tan razı olarak hayatınıza devam edin ki Allah da sizden razı olsun. Allah'ın razı olacağı kimlerdir? Allah'ın razı olacağı kullar kimlerdir? Allah'tan razı olan kullardır. Allah'tan razı olmak ne demek? Allah'ın ayetlerine tabi olmak demek. Diyorlar ya, ayette deniliyor ya yani. Başka bir dinden Allah razı olur mu ya? Bu kitaptan hesaba çekileceksiniz diyor değil mi Allah bize? Evet. Başka bir kitaptan Allah razı olur mu? Siz bilmem ne kitabını bitirseniz, 87 kere hatim etseniz, bilmem ne kitabını hayatınızın baş tacı yapsanız, Allah'ın soru soracağı kitap hangisi? Kur'an. Abdülvaris yarın biyoloji imtihanına girecek okulda. Bugün şeye çalışıyor. Türkçe'ye çalışıyor. Türkçe kitabına çalıştı, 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 çalıştı. Yarın imtihana gitti. Hocası dedi ki hocam çok çalıştım. Hangi kitaba çalıştın Abdülvaris? İşte bu Türkçe kitabı. Ama imtihan biyoloji kitabından. Aa, yapma ya. Demeyelim diye Allah bize diyor ki bu kitaptan sorumlusunuz. Şimdi ahirette bir sahne canlandırdık biraz önce. Evet. Ya Rabbi ama biz bu kitapları okuyorduk. Bizim alimlerin kitabı vardı. Allah diyecek ya işte bu kitaptan da mı sizin hesabınız? Hesap sorucu olarak Allah yetmedi mi? Allah kafi gelmedi mi diye sorarsa orada çok kötü olur. Kur'an'da bir tabir var. Müblis diye. Müflis değil, müblis. Çok kötü bir şey. Müblis ne yani? Tam gidiyorsun hesap anına, şey var zannediyorsun. Bizde namaz var, oruç var, zekat var, hac var filan onları. Aa, bir bakıyorsun cepte hiçbir şey yok. Diyorsun ya Rabbi, bizde bir şeyler vardı. Gösteriliyorsun. Diyor ki sen şunu, şu namazı şunun için kılmıştın. Bu orucu bunun için tutmuştun. Şu zekatı bunun için vermiştin. Bu iyiliği bunun için yapmıştın. Onların hepsinin karşılığını dünyada gördüm. Burada hiçbir şey kalmadı sana. Desinler diye yaptın. Sen artık kaybettin. Şey diyor da sana yeterince ömür verilmedi. Öf, hem de nasıl verildi yani. Aklını kullanma mı da bunlar yani? Öyle diyor. Oh! Yani Allah haber verdi. Bak haberiniz olsun. Yine bir haber aldık bu akşam gördüğünüz gibi. Çok motive edici bir haber aldık. Çalışacağız arkadaşlar yani. Allah'ın haberine dikkat edeceğiz. Çünkü Allah, tekrar söylüyorum, şaka yapmıyor bak. Bizim derslerde bazen şakamak oluyor da Allah şaka yapmıyor yani. Allah çok net şeyler söylüyor bize. İyi yapın. Zaten diyor kolay. Kolayı kolaylaştırırız. Şaşırtmam diyor ben sizi. Hiç kimse diyor size müdahale edemez. Siz bozmayın yeter ki. Aç da kalmayacaksınız, susuz da kalmayacaksınız. Ademoğlu kendinize gelin diyor yani. Verdiğiniz sözü bozmayın, size bir şey olmayacak diyor Allah. Biz verdiğimiz sözü bozuyoruz, diyoruz ki ya Rabbi sen bizi affet. Olmuyor hocam. Verdiğimiz sözü tutalım inşallah. İnşallah anlaşılmıştır bir şeyler. Habir ismiyle alakalı. Habir ismini bize bildiren Allah'a hamdolsun. Verdiği isme, verdiği haberlere iman ediyoruz. Sadakat göstermeye çalışıyoruz. Allah dini üzere ayaklarımızı sabit kılsın. Allah kalbi kayanlardan, şuuru bozulanlardan etmesin bizi inşallah. Biz böyle bir dua ile dersin sonuna geliyoruz. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rızanillah Teala'l Fatiha.